Selamat pagi anak-anak, selamat pagi Pijiros. Halo, selamat pagi Claris. Halo Nev, halo Aira. Hari ini kita akan mengenal bagian tubuh burung. Mengenal tubuh burung. Bulu, agar badan tetap hangat dan kering. Paruh, untuk mematuk makanan. Sayap, untuk terbang dan menjaga keseimbangan. Cakar, untuk bertengger pada pohon. Ekor, untuk keseimbangan tubuh. Mengenal tubuh burung. Selanjutnya kita akan melingkari binatang yang hidup di air. Ayo, apa saja binatangnya? Selamat mengerjakan. Tuhan Yesus memberkati.